Kalimutan. Dati, nung nagpuputa-putalan dito bata-bata pa si Kelly. Ngayon dalaga na. O, diba? Dalaga na. Sabi mo kami si Ate Ebe, nga sila mga pamilya. O, tapos na? Happy birthday, sabihin niyo na. Dali. Hi, happy birthday, Marie. Happy birthday, kamo. Irene, ikaw. Hi, Marie. How are you? Happy birthday, 18th birthday. This is your Tita Irene. Take care of yourself. Love Tita Irene. Hello. Take good very good bahala na. Hello. Ikot mo yun. Ikot mo na iba. Sa kabilang neighborhood naman po yan. Tapos ako? Ay, Samo? Ako hindi pa. O, yan si ano? Happy birthday. Hello, Marie. Happy birthday. Ako naman, hi. Elise, good. Kaya Ate Aspin yung pinramis ko. Oo. Hi, Marie. Happy birthday. Happy Thank you always. birthday. God bless. God bless. Ganun din. Oy, teka. Kuya, gara. Na-record Kaya namin na yung si Alden wala. Ako kuya, may mag-call sa'yo. Sige ba ikaw? Ikaw mo na. Ayan kuya, boy. Kanino to? Hi, Marie. Happy birthday. Ay, nakatalikod kayo. Ano ka ba naman? Salita. Tignan ako eh. Oh, harap na. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Sa'yo ang pulutan. Nakasap na? Ayun. Ulit. Stop na, paling-stop. Paling-stop to. Hi, Marie. Happy birthday. Wala, hindi may stop. Ayaw mag-stop. Patay ka. Okay na. Tuloy-tuloy yan. Hello. Paano niyo po ba yun? Ganda ba?